Мяне вельмі радуе той факт, што ў Беларусі праводзяцца прэзідэнцкія выбары. Гэта значыць, што наша дзяржава жывая. Жывая, нягледзячы на тое, што гэтая ўлада яшчэ ў другой палове 90-х спрабавала гэту незалежнасць прадаць. Радуе тое, што ўлада нарэшце зразумела, што рабіць это нельга, і ў краіне ёсць нават прэзідэнцкія выбары. Я магу сказаць, што мяне таксама радуе той факт, што тут, нягледзячы на ўсё, жывая, а як альтэрнатыва, апазіцыя, дэмакратычныя сілы. Мабыць, уже ледзьве не дуславік уже спрабавалі сыпаць. Глядзіце, за гэтым сталом сядзяць трое палітвязняў, якія прасядзелі, мінімум некалькі гадоў. А ўсё равно альтэрнатыва ёсць. Бачыце, колькі кандыдатаў. Далейшае развіццё краіны немагчыма без дэмакратыі, без незалежнага суда, парламента, права ўласнасці, без сумленных выбараў. На жаль, мы бачым, што зараз зноў рыхтуецца імітацыя. Гэта ўжо відно, як сфармаваныя участковыя камісіі. Гэта паказвае адразу ўсё. Я бачу, што рыхтуецца фарс, спектакль. Я не хачу дэманізаваць цэнтральную камісію, рабіць яе адказнай. Яны таксама закладнікі. Як закладнікі десяткі тысячаў сябраў участковых тэрытарыяльных камісіяў. Я хачу, каб вы просто перадалі уладальніку вашего веселого балаганчика, что я клоуном у гэтым балагане не буду. Я буду домагацца, каб гэта ўлада дала нам свабодныя выбары, або гэта дасць нам уже іншая ўлада. Дзякую. Заседание закончено, можно сказать, главное. И мы приступаем к тому,